Ka Lanai ko kapalo adat di awak. Sabab di Minangkabau, di awak ko, mambuek kalamai, mambuek katan. Kutiko nyak awak manduduak gao mamak. Pakai kalamai, pakai katan, pakai paneh Arab. Galamai. Galamai merupakan salah satu cemilan khas dari Sumatera Barat. Di Simarasok lebih dikenal dengan sebutan kalamai. Kalamai memiliki peran penting dalam tatanan jamuan di Minangkabau karena memiliki simbol sebagai lambang penghulu di dalam suku, yang berarti bijaksana dan berhati lapang, yang ibaratnya galamai yang lembut, tetapi apabila ditarik tidak putus begitu saja. Di Minangkabau, galamai disuguhkan untuk keperluan pesta pernikahan, batagak gala, dan pesta adat lainnya. Tradisi mangacau kalamai. Ya, sebuah tradisi yang sudah mendarah daging di tengah-tengah kehidupan masyarakat di Simarasok. Para sumando akan diundang ke rumah yang punya hajatan untuk bergotong royong membuat kalamai. Bareh, bareh puluik, bareh carai. Bareh tu dirandam. Satalah lunaknyo beko yo, tu wak tumbuak. Kalau kami dahulu jo tangan manumbuaknyo, kini nagari lah moderen, urang lah pakai masin. Ado jo nan dak paralu barandam. Lansuang bareh kariang tu bagiliang. Tu pakai karambia. Lah awak kukua karambia tu yo, tu awak obek jadi santan lai. Tu beko campua tapuang bareh cako jo santan. Nah, tu di dalam kanca baru awak kacau. Mangacaunyo laki-laki, bukan padusi, sabab laki-laki nan kuaik tanagonyo. Mangarajoi nan di, kalau di awak ko, urang sumando. Tandonyo awak maragoi urang lo, urang datang ka rumah awak, tu awak isi jo kalamai, jo katan tu pulang. Istilahnyo itu, kok matanyo pa anak, untuak makannyo baru tibo, atau untuak mambuka pintu baru tibo. Mambueknyo ko lamonyo 5 jam. Sabab malam dek siang, kaum laki-laki ko dek bakarajo, dek ka sawah. Tu ko malam, malam mak ka batanang mangarajokan ko. Oh, 5 ari lai ka baralek, sabab awak ka manaiakkan niniak mamak sabalun pernikahan hari H tu, 3 ari lai ka H, tu kalamai ko lah siap. Manaiak niniak mamak ko maksudnyo ni malam baiyo? Iyo, malam baiyo. Berarti harus ado lo kalamai? Iyo, ado kalamai. Kalau dak ado kalamai, dak jadi awak baralek.